Nah, supaya tutupan tabuka, iya nang semalam dibaca. Ma nafa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Harus ada bisi waktu kita manyandiri nang diisii tapakur manyusun nikmat aja atawa mamikirakan langit itu nah, nang kahabisannya dasar Tuhan itu kuasa, dasar Tuhan kaya, ya kan? Napa nang maikat? Nang maikat pikir kita, nang maikat hati kita, nang maikat Nur Muhammad nang ada di kita sehingga tidak aktif lagi, nang maikat sirrullah di dalam diri kita, al-insan sirri, nang maikat akan hakikat insan nang sebenarnya atau hakikat diri nang sebenarnya itu nang paling dekat dengan Allah. Kenapa jadi tajarat? Nang manjarat itu adalah nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Nah, nafsu ammarah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala, kaifa yusyriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi. Hati itu seperti cermin. Apabila urang handak melihat sesuatu, lihati di ceramin. Iya tah? Lah, ini ceramin. Ini ceramin. Kita handak melihati napa? Nah, di ceramin. Bulik tundun, lihatin tuh lah. Ada. Muha ada. Nah, tapi ceramin nang lensanya ini bagus. Nang bagus lensanya. Ya kan? Nah, itu. Kemudian, apabila ceramin tadi atau lensanya itu tadi ditutup oleh sesuatu yang gelap, ya kan? Sesuatu yang gelap menutup ke situ. Misalnya aja, tangan diandak ke ceramin. Kawalah kita beceramin lagi, nampaklah muha kita. Gara-gara si tangan menutupi ceramin tadi. Walau ceraminnya bagus, tetapi ada nang menutup. Maka cahaya ceramin tadi kada bisa keluar. Artinya, nang kita handak kita ketahui itu kada bisa dapat. Pahamlah? Nah, itu. Jadi hati seperti ceramin. Pabila kadada nang menutupi, uma nyamannya. Ya kan? Nang nampak di ceramin siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tajalli di dalam hatinya manusia. Itulah perkataan, ada yang mengatakan hadis, ada yang mengatakan hadis bil makna, yaitu al-qalbu baitur rabbi. Nah, itu dah. Yang di dalam hadis qudsi, "Ya Musa, farrigh li baitan askun fihi." Farrigh li baitan askun fihi. Qala, "Wa kaifa wa anta rabbul alamin?" Qala, "Farrigh qalbaka anil aghyar, namla'hu bil ma'arif wal asrar." Nah, jadi bukan nang sebesar-besar nikmat adalah terbuka hijab. Kalau kita dibari Tuhan tabuka hijab, padahal kita kada mestinya dibari, kada ahli, wa in kuntu lastu ahlan. Nang mestinya kita ini kada ada harapan dibari, sekali dibari terbuka hijab, nang kaya mapa syukurnya. Nang kaya mapa syukurnya. Luar biasa itu, gembiranya itu luar biasa. Nah, adapun nang menutupi hati itu sehingga kada nampak Allah nang bertajalli. Pabilanya kada nampak tajalli di sini, kada nampak, lalu urang tu lupa lawan Tuhan. Pabila lupa lawan Tuhan, lalu sama lawan urang kakadapan. Kaifat thariq, kaifal khalas. Urang kakadapan, dimapa handak bajalan, dimapa salamat, urang kakadapan kawalah bajalan. Paling-paling, nah, satapak, dua tapak. Wa idza azlama alaihim qamu. Kada kawa bajalan lalu-lalu, bagagap tu pang. Sifatnya urang kagalapan, musti pusang, ya kada? Iya kada? Coba munnya lampu pajah mendadak, bahinak nyaman lah? Kada nyaman bahinak, artinya kada nyaman jua bapikir, gara-gara terdinding tadi. Nang mandindinginya hati di dalam kitab ini adalah akwan. Akwan itu ujar kita alam mintu aja. Jangan dikatakan alam itu alam dunia. Bahkan alam akhirat pun apabila masih dikatakan alam ma siwallah, itu namanya akwan. Nah, nang ma siwallah inilah nang manjadi tutup hati kita tadi. Oleh sebab itu disebutkan di sini, kaifa yusyriqu qalbun. Kaifa di sini menurut ilmu nahu adalah istifham ingkari bimakna kada bisa. Bimakna nafi. Kaifa yusyriqu? La yusyriqu. Kada bisa hati itu terang selama ada suwarul akwan muntabi'atun fi mir'atihi. Jadi syubbihal qalbu bil mir'at. Minta bi jami'il wuduh fi kullin. Ya kan? Nah, itu. Lalu si alam semesta ini, ma siwallah ini adalah nang menutupi hati itu, sehingga cahayanya hati tadi kada mengeluarnya. Lalu lawan Tuhan kada ingat lalu. Sehingga sampai muntung tah, la ilaha illallah, ya tah hatinya ka lain. Apalagi muntungnya bapander biasa aja, maginnya kada ingat itu kan. La ilaha illallah di muntung ya kada ingat jua. Hatinya hati, apalagi nang bapander biasa, maginnya kada ingat lalu. Karena akwan ini menutup. Nah, supaya tutupan tabuka, iya nang samalam dibaca. Ma nafa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Harus ada bisi waktu kita manyandiri nang diisii tapakur manyusun nikmat aja atawa mamikirakan langit itu nah, nang pahabisannya dasar Tuhan itu kuasa, dasar Tuhan kaya, ya kan? Tapi nang nyaman banar, nikmat nang dipikirakan, lamun mikirakan langit ngitu nah, sampai kapada Tuhan kuasa tangali jua sedikit. Dan kapada kita nang awam ni kurang rami. Nang rami nitu nyaman tu pang, iya nikmat. Nikmat aja, nang diususun tu nikmat aja. Tapi rajin kada mau jua, ingganya tahalang lawan bala. Nyusun nikmat ada, kena ingat lawan bala. Kadang-kadang asik banar mengatakan bala tu, lo kada syukur lagi inya. Lalu dapatnya leh hantu tadi. Menyorongan jua, ngarannya malamun. Am kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabbalun bi syahawatih. Kalu batis talah taikat tajarat, kawalah balajak bajalan laju. Bisa kah pian melihat bahari urang balanja bukah tapi makai karung? Ngarannya balanja karung. Nah, kawalah laju? Kada kawa, lamun tasumbalit rancak. Iya kan? Nah, bisalah pian melihat urang sekolah tinggi, artinya urang naik nyiur. Nah, batisnya itu baikat. Nah, ikatan ini kan sekira jangan gugur. Nah, jadi nah, di sini batisnya ikatan tu tali tu, nah sini kasat kalau tali tu, nyiurnya kasat jua. Lalu naiknya kawalah laju? Kada kawa, nah adanya. Nah, ya kalau kada kawa laju, urang tajarat. Nang kaya itu jua pikiran kita. Atawa Nur Muhammad nang misra di badan kita. Atawa atawa rahasia Allah yang ada di badan kita, atawa yang disebut hakikat insan yang sebenar-benarnya diri. Kalau terikat, kada bisa bajalan laju. Kalunya tajarat lalu, jangankan laju, bagarak kada kawa. Napa nang maikat? Nang maikat pikir kita, nang maikat hati kita, nang maikat Nur Muhammad nang ada di kita sehingga tidak aktif lagi, nang maikat sirrullah di dalam diri kita, al-insan sirri, nang maikat akan hakikat insan nang sebenarnya atau hakikat diri nang sebenarnya itu nang paling dekat dengan Allah. Kenapa jadi tajarat? Nang manjarat itu adalah nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Nah, nafsu ammarah. Kaifa yarhalu ilallah? Kada bisa berangkat menuju Allah selama masih dijarat dengan nafsu ammarahnya. Nah, ini. Jalannya supaya nafsu ammarah itu bisa diatur, ujar nang ahlinya di bidang sini seperti Imam Ghazali, yaitu makan aja kita dikurangi. Nah, dikurangi. Nah, mangurangi makan itu batasnya, ujar Imam Ghazali dan nang lain-lainnya, jangan sampai akal kita itu terganggu. Itu batasnya. Batasnya itu.